Goso, magna che la bestia! No sta farte desiderare, Goso! Sensa el permeso, Andrea, xe un luminare dela figa, se lu te dise che ti te ghè da pinciare le fighe, va ben, te ghè da pinciare par... Attenzione col cagnone! Che invece de dire Italia 1, dixì Rumatera, morti de figa, sio pronti? Mi ve digo Rumatera, vialtri dixì morti de figa, sio pronti? E ora, Rumatera! Morti de figa! Vai, fè un bel aplauso uno dopo l'altro! Rumatera, morti de figa! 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 Dai, cazzo! Rumatera, morti de figa! Vai, fè un aplauso uno dopo l'altro, vai, vai! Rumatera, morti de figa! Rumatera, morti de figa! Rumatera, morti de figa! Rumatera, morti de figa! E ara de qua come semo ciapà, semo morti de figa e no ne pasarà. Ghemo tacà a menarse a tega da bocia, vardando in television e fighe nue soto a docia, e co ndavimo ae medie in BMX, vardavimo e tose coi ociai a ragi X, ma i iera un bidon, proprio na porcaria, ma por naso in compagnia tuti i problemi porta via. Sì! Semo i pezo, morti de figa, Rumatera, da Cassano de Pianiga. Semo i pezo, morti de figa, Rumatera, da Cassano de Pianiga. Al liceo ne pareva beo crompare el Teletuto pa menarse l'oseo, ritagliare i santini da tegnere in tacuin, de Moana, Cicciolina e le ragase cin cin, e dopo festa, sì, sensa schei né paura, ma co a tega sempre dura, ma cosa che sia, no xe pi ndada via, a voia de figa no xe ancora finìa, no! Semo i pezo, morti de figa, Rumatera, da Cassano de Pianiga. Semo i pezo, morti de figa, Rumatera, da Cassano de Pianiga. Semo i pezo, morti de figa, Rumatera, da Cassano de Pianiga. Semo i pezo, morti de figa, Rumatera. Intorai co na voia de mona che no pasa mai, e tra computer e television ghemo un pornaso pa ogni ocasion, ma de tete e de cui no, no semo pasui, no, no semo pasui, no, de tete e de cui no se ghemo stufà. E semo ancora qua, semo i pezo, morti de figa. Che per il viaggio di Natale, dalla vigilia di Natale al 7 gennaio, per 2 settimane, ti porterò un mega viaggio a Londra. Partendo dal treno dell'alta velocità, treno alta velocità, e anche per attraversare il tunnel della Manica, col treno, un altro treno alta velocità Parigi-Londra. Sandro Ciotti. Rumatera, morti de figa! Rumatera, morti de figa! Rumatera, morti de figa! Rumatera, morti de figa! Rumatera, Rumatera, morti de figa. Rumatera, morti de figa. We love Rumatera, morti de figa. I love Rumatera, morti de figa. I love Rumatera, morti de figa. I Rumatera xe proprio na schifesa, ma fa cagare. Qua testa che gira, costume che può stare a pensare, dormi un'altra ora, tanto domani, domani non si lavora. Poi, poco suai stasera. Mi ha apena ferto una grapa, 71 gradi, una roba, una fantasticata. Io sono rosto come non mai. Come non mai. Oh, signora, per su Facebook. E via su Facebook. Fa essere così qua, signora. Fa essere così. Xe me mama. Fa essere così. E via su Facebook. Mamma mia, 71 gradi, 71 gradi!